Kuv niag tub niag mos niag ntxhais mus yuav vauv los lawv tuaj lawv txawm tias ib lam peb xwb los. Lawv hais thoob nqi kos yog. Kuv hnub no no xwb no tiag los mas. Tiam sis lub hnub ntawd txog hnub no tsis hu li, kuv cia tuaj kuv hlo. Tuaj yus tuaj, kuv los hlob lawm ces kuv twb hnov thiab. Cov toj, nqaij teb no mas, tim no yuav hu, cov paub tias lawv ua tim taug kev mus xwb. Li xwb os. Koj thiab kuv mas nqhis nqaij ne. Koj tim kuv los koj tim tau los koj tuaj, tuaj noj xwb. Li xwb. Qhov no tsis pub noj los yog tsis hnov mas, tsis hnov mas tsis mus os, no ces mus thiaj rooj mov qab vas, rooj mov qab vas tsis hnov li os. Tab sis thaum nej mos tus ntxhais mus lawv tsev peb tiag no, lawv hais nqi ntsis no yog. Ua txog tej yus twb tsis nco qab twb dhau mus lawm yus mam nco tias ua cas kuv tsis caw lawv tsis nco qab mus thov tus no tus no hais tus no tsis lawv hais nqi ntsis no yog. Tab sis txog lawv los lawv ua txog tej lawv tsis nco qab hais lawv tsis niam no tab tom tus poj ntseeg mus, tsam peb ua yuam kev na, tsam ib koj ho toob lawm los yog koj ho tsis nyob na. Tus twg ua yuam kev ces ib txhia xwb. Ua cas ob nqi no na, kuv khaws kuv siab cas yus twb tsis ua rau luag thiab lauj. Tab sis tus tsav ob nqi no mas lawv qhov yog tshaj. Niag mos txwm li, lawv hais nqi nqi no lawv tseem ceeb lam peb xwb kom peb hliv tsawg tus tuaj kuj xwb yog poj niam me nyuam tus hlob tus yau kuj xwb yog. Ob yog tshaj los. Tuaj nyob no ces lawv muab coj los yais yog laus hluas tsis paub li tuaj hauv tsev yais, lawv hais lawv nqi nqi no yog. Cas yus twb tsis ua thiab lauj, tab sis mas ob qho nqi no mas lawv qhov yog. Koj cov ntxhais kuv tsis tau tau yuav, yog kuv yuav ib cov tub yuav kuv tuaj zaum hauv mas kuv yeej thu koj ua niam ua txiv los zaum nrog kuv mloog ntawd ib si ho. Lawv tsis hu los? Ib ntsis koj nyob tom ntug cuab koj tias nqi no nqi no le no tuaj na. Ob nqi no mas qhov yog, qhov twg yog qhov tsis zoo qhov twg, tab sis ob nqi no mas lawv ua mas kuv tias lawv paub tab tshaj, lawv paub tshaj yus, yus tsis paub npaum li. Ob nqi no koj niag txiv Ntxhoo Xub hais mus ntau lub teb chaws lawv coj cai ntawd, ua li peb tos lawv paub los yeej muaj tus qhia lawv, lawv thiaj paub ua. Peb yeej ntshai peb lawm, peb lam no tsis Piam thaj laib nyuj toj na, nyob tuaj tom wb haus cov niam cov txiv cov neej cov tsav kab pes sab tas na yog, wb haus pes sab tas na. Thov txim. Tsis yog tias tuaj tau cov lus no, yeej nqa mus thaum twg los yeej nqa, yeej nqa pais haum lus, peb mam hais lus pem no. Yuav nco mas haus dab tsi los yeej nco, tsis nco mas tab nyiam. Lawv nkawd lus hais rau cov niam cov txiv sab pem sab nrad tag nrho los rau neb ob tug neej tsa thiab na. Kuj yog niam txiv tus me txheej caw luag tias pem tsam nkawd lus tuaj rau neb nrug tub nrug ntxhais tuaj mus na. Ob txheej lus ib txheej caw, tshab plaws tuaj mus. Ib mas tsuas ib hauv txhob laj nyob xwb, tab sis kuv leej mos niam ntxhais yuav lawv muab qhov no rau lub no. Peb tsis ua tshaj txheem li na, tias peb ces koj mas peb tom nej, peb li cov txhob tus tso laij teb thiab. Kuv nyiam mus yog tsis twg mas kuv nyiam mus. Tsis tsheej tsis kiab qhov twg los niam txiv ho, tsis tsis cem na. Tej me nyuam nrog niam txiv nyob rau hais ib pluag mov los yeej tsis tau txawj ua rau niam txiv noj li. Los mus no yeej paub hais tias ntshe yeej ua tsis tau dab tsi li. Cia li paub qhov tias cia li sib caum sib yuav xwb. Paub li no, tsis tas li ntawd, koj pais los neb, hnub no peb tsev xov thoj ua rau tsev xeem Yaj los kev, lawv nce toj los twb yog nws poj nws tsev seb yog, nce toj kom nws yeej mus soj nqi hav yeej mus tav, nws thoob nws yeej mus thi, nws thi nws yeej mus kuj ntag. Yog hais tias thoob nws tsis thi nws, phav nws tsis kuj, ces ua li hais ntawd, ua li hais ntawd, qhov muaj poj dab yog tsis hau tsis ncau ntxiv muag rau los, ua li hais ntawd peb yuav pom yeem hais vauv xwb yog. Yog tias qhov twg coj mus tsis tsheej tsis kiab los ua li hais ntawd, tej zaum qhov hlua muab rau kev xeem Yaj los nyob qab hlo niam txiv yeej tsis muaj tsov thiab. Qhov twg tsis tsheej tsis kiab los ho coj tuaj mus niam txiv ho qhuab ho qhia rau, niam txiv ho qhuab qhia tsis tau los ua li hais ntawd nyaj nim no vauv nim no nyiaj txiag los tej zaum yuav nyob qab cua qhuav, txiv lam npua los tseem nyob nram nkuaj ntag. Los yog tias vauv ho tsis nim no qhuab tsis qhia ua li hais ntawd, nim no ces ua li hais ntawd tej zaum nim no vauv npuaj teg ces vauv mus yam nkaus dhau tau ces nws yeej xaub tau. Hais li no rau neb, neb mus rau niam rau txiv, sam neb li no rau neb xwb yom. Neb los rau niam rau txiv, muaj dab tsi los niam txiv txhob siab deb, niam txiv tus thiab. Ces no ces sam li no rau neb xwb yom, ces nqi toj pais no ces ua li no yom, ho thov zam lub txim rau neb ob tug thiab tej zaum niam txiv tej nyuag nim no khoom, nim no txhua tsav txhua yam ces ua li ntawd tej niam txiv muab rau qhov no ces tej zaum ua li hais ntawd lub luag tiag ces wb kuj yuav tsis muab daim ntawv rau neb thiab tab sis mas ua li hais ntawd kuj txog nkaus li wb kuj cia yuav muab daim ntawv rau neb thiab. Neb txhob xav dab tsi yom, txhob xav dab tsi rau niam txiv khoom hauv tsev no xyov kom muaj li cas, niam txiv tam no ho kev neej kev tsav ho pab tau li cas no los tej zaum neb hais rau ob tug tom ub tias kuv los txom nyem thiab yog, mas kuv muab tau 1 lab 5 rau tus ntxhais tus vauv. 1 lab 5 no mas kuv tsis muab ntaus ib lub taub hau tsiaj ntxhib na mas, 1 lab 5 no mas twb yuav tsis tau tus nyuag kas npua, kuv tsis ntaus na mas, ab tsi coj mus ob tug me nyuam no ntaus qhov twg, ab tsi yuav noj mus, niam txiv tshuav nuj tshuav nqe qhov twg, ab tsi muab rau niam txiv txhawm mus. Kuv 1 lab 5 no tsis yog kuv muab ntaus ib lub taub hau tsiaj na mas, ntaus tsis tau lub nyuag taub hau tsiaj, yog luag tej luag thiaj hais xwb. Kuv muab thim xab lias los muab tau ib nyuag npua kho, kuv ntaus tsis tau taub hau tsiaj nyuj na mas. Hais tias hnub no tod kuv los kuv tseem nyob los kuv ua dab tsi los mam ua. Qhov no ces yog hais meej meej tias 1 lab 5 no ces muab rau ob tug me nyuam coj mus ntuag qhov twg los tau ntxiv tau ntxhua xwb. Yog ib lab tsib mas yeej tsis kho tsis tau nkawd lub neej kom muaj li luag tej, tsuas yog tias khoo tu pov tsis txhob ntuag pov no xwb. Li ntawd xwb los. Ces cuag li yog tsis muaj nyiaj phij tsab phij cuam no xav. Kuv ua txiv ces kuv yeej hais meej meej. Twb los hais rau peb sawv daws hov lawm ces peb wb tsis sam ib ntxiv los yog yuav li niam txiv hais xwb. Nim no ces ua ntawd tej khoom, nim no tej khoom khaub ncaws nyuag puas tsav puas yam ces ua ntawd tej zaum wb yuav tsis tham rau peb yom. Ces muaj nyob rau hauv daim ntawv no ces tej zaum wb yuav muab daim ntawv rau neb, ces neb mus txog tos neb mam li coj mus xyuas, niam txiv xyuas ces muaj li cas rau li cas. Ces neb kav tsav ib lab niag tsuas ho nyiaj ces ua li hais ntawd niam txiv niag tug niam txiv muab ces yog cov niag ntxhais coj mus ua hais ntawd rau nkawd yog ib lab tsib yom. Tag nrho tej kev nuj kev txav los puas yog mus thauj yawg laus no sawv daws tuaj koom ces kuj pab tau yog 1 lab 9 xees 32 phav. No ces wb kuj tsis suav lawm, wb muab rau neb rau neb mam xyuas. Lawv yeej xyuas xyuas muaj los tsis muaj no ces wb muab rau neb rau neb mam xyuas thiab. Ua li hais ntawd Peb kab kiag, kab kiag, kab kiag. Ces ua tsaug mog txiv tuam me os. Cia li os, niam txiv tom ub sua zog tau niam txiv tom no ib tug caij neeg lam dua ib txhais npab plas nyog ib txhais tes mog. Niam txiv tom no nws plas nyog ib tug caij neeg los nws tseem xav tub xav ntxhais, nws tseem muab nyiaj qab nas tsoo qab phav coj los pib cuam nws tub pib cuam nws ntxhais mog. Ntshe nws tub nws ntxhais coj mus ua lub neej ces tsis ua lub neej ces tsuas li os tsis txawj ua lub neej ntshe tseem tuaj lauj niam lauj txiv tom no na mog. Ua tsaug txiv me mog. Niam txiv tom no tsis cia li os, niam txiv tom ub sua zog niam txiv tom no ib tug caij neeg lam nyog niam txiv tom no ib txhais npab plas nyog ib txhais tes mog. Niam txiv tom no tsis cia li os, tseem muab nyiaj qab nas tsoo qab phav coj los mus pib cuam nws tub tsa nws ntxhais mog. Nws tub nws ntxhais coj mus ua lub neej ces txawj ua lub neej tsis txawj ua ntshe tseem yuav rov qab tuaj lauj niam txiv tom no. Nyiaj qab nas tsoo qab phav lawm txiv tub na mog. Koj ua txiv koj tsis cia li os, hnub no niam txiv tom ub sua zog tau niam txiv tom no ib tug caij neeg, lam dua koj ib txhais npab lam dua koj ib txhais tes los koj tsis cia li, koj tseem muab nyiaj qab nas tsoo qab phav coj los koj ntxhais mog. Ua lub neej ces yuav tseem ua niam ua txiv tsis txawj ua lub neej los ntshe yuav tseem tuaj lauj niam txiv qab nas tsoo qab phav lawm ntxhais quaj ntawd mog. Ces ua tsaug mog, Hmoob na, ua tsaug mog niam Hmoob neb tsis cia li mog, niam txiv tom ub tau nej ib niam txiv tom no ib tug tsev neeg, tam rau niam txiv tom no ib yag pab pam rau ntawm ib yag tes, neb tsis cia li os, neb tseem muab nyiaj qab nqa rau nab nqa coj los mus ntsib kev ntsib neb tub neb ntxhais mus ua lub neej, yog txawj ua lub neej ces ntshe cuag li tseem yuav tuaj raj qab tuaj lauj, neb ua niam hlob txiv hlob nyiaj qab nqa rau nab nqa mog, yuav ua lub chaw li rau neb ua niam ua txiv xwb mog. Ua tsis cia li os, niam txiv tom ub tau niam txiv tom no ib tug tsev neeg, twb plam plhuav ib yag pab, niam no plam plhuav nej ib txhais tes mog. Tuaj lub lem nej ua niam ua txiv los nej tsis cia li, nej tseem rho nyiaj qab nqa rau qab pha coj los phij cuam nej tub tsa qhuav lawm nej ntxhais mog. Ua lub neej tso txawj ua lub neej ces yuav tsis txawj ua lub neej los ntshe tseem yuav rov tuaj lauj nej ua niam hlob txiv hlob los mog. Lub luag ces peb yuav ua ib tug tsaug zuj zus, hnub no peb tau nej ib tug ncej neeg. Tsim nyog peb yuav pom nej ua neej ua tsav, peb sawm zog nej lub xub ntiag ua ib los tsaug zuj zus, tab sis peb kuj nyob ntuj deb kev ntev thiab. Tsoom niam tsoom txiv, tsoom neej tsoom tsav, tsoom phauj yawg laus, niam dab laug txiv dab laug, nus tij nus npawg, nej txhob xav li cas es ib los sawv saum lub rooj no ua nej tsaug xwb los nej txhob xav li cas na yom. Muaj lus ua tsaug na tag nrho tsoom neej tsoom tsav, tsoom kwv tsoom tij, maum phauj yij laug, niam dab laug txiv dab laug, nus tij nus kwv, muaj lus ua tsaug mog. Hnub no niam txiv tom ub sua zog tau niam txiv tom no ib tug ncej neeg. Niam no twb tuaj lauj niam txiv tom no tsis txawj tag los nej tsis cia li nawb, nej tsoom neej tsoom tsav tsoom maum phauj yawg laus, niam dab laug txiv dab laug, nej tseem yuav tso nyiaj qab nas, rho nyiaj qab nas tsoom qab pha, coj los phij cuam lawm nej tub, coj phij cuam nej ntxhais mog, mus khi ceeb ua lub neej. Tub ntxhais mus ua lub neej ces yog txawj ua lub neej kuj tsis txog txij twg, tsis txawj ua lub neej ces ntshe tseem yuav tsoj qab taug lw yuav tuaj lauj nej cov ua neej ua tsav, yuav tuaj ntoj nej cov ua neej ua tsav, tseem yuav tuaj ris nej cov neeg ua neej ua tsav, tseem yuav tuaj lauj nyiaj qab nas tsoom qab pha no mog. Txais zoo mas, mam tham li cas los yeej kom neb txais na. Yuav vam kom nej muab lub nws loj kov luag ces ib tsoom tub nyob rau qab na mog. Lub luag ces yog ncaj naj pauj ua tseg yuav ua cia mas nws yeej muaj nws txheej txheem tab sis qhov no ces peb cov txiv tub xwb ces ncaj tias hnub no peb ua niam txiv ob tog me tij dhau dej nag dhau zoov ces peb kav qhov ncaj xwb. Tab teeb lwm hnub hais tias nej tsev xeem Thoj tsis muaj zoo txiv nraug na, peb tsev xeem Yaj tsis muaj zoo niam nkauj ntsuab tseg. Yog tias peb tsev xeem Yaj muaj zoo niam nkauj ntsuab, nej tsev xeem Thoj muaj zoo txiv nraug na los nyaj txiaj ntsha yeej nqa txiaj ntsig ib tis rawv xwb na mog. Muaj teeb lwm hnub. Tej zaum li no rau neb ob tug tej zaum wb yeej ua ib yeej yim thiab ua ib tug hais lus dawb no rau neb xwb, wb yeej tsis hais dab tsi tab sis mas niam txiv no los tus niam nram ntej ces kuj muaj lawm, tab sis tus no, tus niam ob no ces thawj thawj tug ntxhais kuj yog tus no, ces tej zaum ua li hais neb coj tau qab qub thoob quav kom tuaj coob li coob, kuj ua niam tsev tsev vaj niam swm li, kev noog swm li niab, los yog tej zaum tuaj yuav ua niam txiv Txhiaj Meej Xeeb, tsuj niam txiv Txhiaj Meej Xeeb me ntsis thiab ces ua li thov neb, neb ho pab cheb niam txiv tsev thiab tsa niam txiv Txhiaj Meej. Peb kav qhov li ncaj xwb tab sis hais nyaj los neb tias yog nyaj li ntawd no ces Peb leeg tuav lub tso, nej coj wb niam nkauj kaus wb mas tiag lwg. Yog peb tseem yuav ua tas no ces khwv nkaus li lub caij nyoog ntev zuj zus, koj tuav koj lub ntawd. Ib hnub no peb ho tsis hais ib lo lus tshoob no ces lawv tuaj mloog lawv kuj tias hnub no cas lawv twb ua tshoob cas kuv yuav tsis hais lus tshoob ne. Peb tsis hais lus tshoob mas vim hnub no peb nrhiav tsis tau npias peb haus Pepsi xwb. Peb yeej xav tias haus Pepsi xwb ces cia li mus xwb no. Es lwm hnub neb tuaj txog wb los wb. No ces yog ib yam no, kaus ces wb tsis muab li no, rau tias neb yeej coj wb lawm ces wb tsis muab ces wb cia txais tom pem lawm xwb os. Ces no tias peb kav qhov ncaj xwb, xab tej mus txog neb los peb kav qhov ncaj xwb. Yog qhov peb twg ces peb tab nqi lawv mus xwb. Tsheb ua niam txiv tsaug, tsheb faib kab yog tsis faib kab no tsis khwv thiab, tsis cog tshoob ho tsis khwv thiab. Tej cov laus ces laus. Hais zoo li kuv, zoo li kuv yawg nkawd kwv hluas, zoo li nag hmo cav tsaus ntuj ces yog, los yog wb tuaj ces yog wb yuav tuaj rau tag lawm kuv niam kuv txiv Hmoob tom no. Niam lawv peb qhov zoo mus tawm tseem es zoo li kaj ntug rau tag kis no. Lam tshoob peb muab hle los mus nto txeem he txheem xwm peb hle los mus nto ntsis los yog wb yuav seeb los mus tsawg yim. Wb yuav los ua lawm kuv niam kuv txiv Hmoob kuv tom no nws niam ib lo zoo mus rau li os. Nag hmo wb tuaj ces wb yuav tuaj rau tag lawm kuv niam kuv txiv nws niam peb qhov zoo mus tag thuv es zoo li kaj ntug rau tag kis no. Lam tshoob peb muab nto los mus nto txeem ho xwm muab nto los nto ntsis los yog wb yuav fim seeb los mus rab yias. Wb yuav muaj lus los ua tsaug lawm kuv niam kuv txiv Hmoob tom no niam los ib lo zoo rau huv no. Neb nkawd Yog kwv hluas zoo li na, muaj cav tsau ces os, los yog wb tuaj es wb yuav tuaj no, tas lawm kuv niam kuv txiv Hmoob tom no, rab diav mus lawm txoos ntawd zoo li kaj ntug rov tag kis no, tshoob peb muab nto ntxhi ho, kev cov muab nto txhuaib los yog wb yuav rais li, zoo ntshe wb yuav los mus ua lawm niam ib los, zov lus rau kuv niam kuv txiv tom no, niam ib lo lus mus zoo plaws no neb nkawd yawg zoo li os. Nag hmo wb tuaj ces wb yuav tuaj tas kuv niam kuv txiv Hmoob tom no, rab diav mus txoos ces ntshe kaj ntug zus tag kis no, plas tshoob peb muab hle los mus tog txeem es wb yuav los mus sawv, wb yuav los ua lawm kuv niam kuv txiv lawm ib lo lus nyob mus zoo siab no, neb nkawd yawg zoo li os. Kaj ntug tag kis no wb yuav los rais fim sawv, wb yuav los ua lawm kuv niam kuv txiv niam lawm ib lo lus tso, wb yuav fim sawv, wb ua kuv niam kuv txiv os. Nws kev neeg lawm kev tsab niam lawm ib lo lus tso, lawm rov mus tso no no, neb nkawd yawg kwv luag kaj ntug li zus rov tag kis no, wb yuav fim sawv ntshe wb yuav tus los ua tso rau kuv niam kuv txiv os. Nws tsoom kev neeg lawm kev tsab mos thaum yawg laus niam lawm ib lo lus zoo tsaug dej rov tsaug cawv no na, neb nkawd phooj ywg. Qhuas caj pas tsheej thiab nej coob dhau lawm. Zoo li kuv, zoo li kuv, yawg nkawd kwv hluas, zoo li kaj ntug li zus tuaj tag kis no ntshe wb yuav fim sawv los mus tsab yias, wb yuav muab niam nkaus nkaus rau wb tub mus nrog nyab ris li yeeb os, raib mus fim qaij ntshe wb yuav caug mus txog li ntua tom lus tais tom mus hauv rau, wb yuav ua lawm twb zaum rau wb nkaus nyab kuv tub rau, wb yuav tes laus ho muab niam nkaus nkaus rau wb nkaus nyab kuv tub rau, yuav mus nce li hlo tom mus rau suab los wb yuav ua zoo muab niam nkaus nkaus wb cov muag, cov li nkaus rau kuv niam. kuv txiv Hmoob kuv txoj ua nws lub mus thu vas he ntshe. Kuv niam kuv txiv Hmoob kuv txoj ua nws niam txiv lus loov kuv dawb ruag yuav luag tes lawm sib li nyab. Ntshe yuav dhau li leej nrog wb tuav nkaus nyab kuv tub tsoom tub mas dhau li leej nrog saum txaj yuav. Zoo li wb caum lawm kau yuav kuv wb nkaus nyab kuv tub tsoom mus txog li tuaj lawm tes mus thov tseg. Ntshe kuv niam kuv txiv kuv txoj ua nws yuav dhau li leej yuav tuaj rau ua zoo, dhau li leej tuaj rau saum li yuav zoo li wb cov muag. Ntshe wb cov mus cov li cov tuaj rau tus tswv liam ces wb cov muag nkaus nyab kuv tub tsoom mus ua lub neej ces yuav txug ua txug cia yuav zoo li wb cov mus ua lub neej he cov muag cov cov li yog tuaj tus ntswg ab txug ua neej ces yuav txug lab yuav wb cov muag, wb cov muag ntshe cia ces wb cov mus cov ces cia cas wb cov mus cov cas. Xyoo no ces kuv tsis xaiv ntshe xav nyeem rau lwm xyoo. Ntshe nkaus nyab kuv tub roog yog tsis txawm ua lub neej lawm los ntshe yog nws txawm mus ua lub neej he nws yuav mus xeeb tub zog thiab pam pawg qas tso. Yog tau los tuaj ntshe yuav tso tuaj nyob lawm kuv niam kuv txiv tus ces qhua yog nws mus xeeb nyob thawm kawg. Yog xyov me thiab pam pawg qas tso rau lawm es ntshe kuv niam kuv txiv Hmoob kuv txoj ua nws mam li tshaj koob rov rau xov rau nyab neeg mus tim tuaj tom no. Yog nws npaum nyob tseg dhau lawm los ntshe yog nws nrog tsis nyob tsis dhau nws mas tso qab rau nws muab txog mus kab tshoo no li nkawd luag zoo li wb cov muag zoo li xyoo no tsis xaiv xav nyeem lwm xyoo tawm no. Yog nkaus nyab kuv tub roog txawm mus ua lub neej he nws xeeb nyob keeb yog los nrab ntshe yuav cia tuaj nyob lawm kuv niam kuv txiv Hmoob kuv txoj ua tus ces dab os. Yog nws mus xeeb thawm keeb es yog yam los xyov me thiab pam pawg qas tso tes tso. Kuv niam kuv txiv Hmoob kuv txoj ua mas tshaj koob rov rau xov tuaj rau tom no. Rau nws nyab mus tus paub tab yog nws nrog nyob tseg dhau lawm los ntshe nrog tsis nyob tsis dhau. Nws yeej mam tso rau rau nws nrog muab txog mus kab ko no tim yog nej nkawd yog kwv luag. Ua kws tsis qab zib li os. Zoo li, zoo li, yawg nkawd zoo li cas kam, zoo li tag kis no zoo li os kuv niam kuv txiv nws. Lam tshauv ces peb muab nto txhim, cas niam nkaus noob ces twb yuav qais lawm li dai. Teb tso tus duab tshaj siab zus zog kuv niam kuv txiv hmoob tom no tuaj tus nyeem thaib tsheb os. Yuav tag nyob lawm peb plaub mag xwb me koob thoom yws lub caij los sib faib kaij tsheb lam yau wb os. Yuav los them los laij lam khiav ntawm nej npaij tsheb wb yuav yeem tsuav tsis tau nej nrog wb muag. Yoo lawm kuv niam kuv txiv hmoob puv tom ub lub yeem cawv los mus poob plag no nej nkawd yws zoo li os. Ntuj hnub es tav no es cas niam nkaus hnub ces twb qais lawm li dej nws tso tus duab tshaj os. Tab yus yeej rau kuv niam kuv txiv hmoob puv tom no tus tsheb tsheb tab kiag lub caij ho yuav mam mam los lam kiag ntawm nej tej tsheb wb yuav yeem tsuav tsis nyob nej nrog mus yog kuv niam kuv txiv hmoob puv tom ub ib lub mus yeem cawv los mus poob tsev no nej nkawd zoo li os. Nej nyob wb mus nej los tsis txhob tub ntsws wb mus wb los tsis txhob tu siab sib mus lawm. Ib hnub twg peb plaub mag xwb me koob qub lawm qub ywg peb sib ntsib ua rau. Niam mas niam suav kiag no zoo li nej nyob nej mus tsis txhob tu siab wb mus tsis txhob tu ntsws mus lawm ib hnub twg ces siab ntsug lawm sib qa ntsoov tias peb plaub mag xwb me koob qub phoom lawm qub ywg yuav sib ntsib lus lawm rau niam mas niam suav khwv no nej nkawd ywg zoo li yog nej nyob lub teb lub chaw tsis thom xeeb los txawv xim lawm los tsheb. Yog lub teb cov lawm lub chaw thom xeeb los txawv xim tus ces yuav hnab ntws nyob tuaj lawm peb sab os. Tus zaub ces twb hnab ntsuab li xij tuaj lawm los peb ces zog nej nkawd ywg. Nej plam tshauv ntsib zos hlab tsis nyob wb tes ntug zes lawm los tsheb. Yog nej plam tshauv ntsib ko hlab nyob txog wb Neb nraum nyog tseg qhov lawm los tseg yog neb nraum nyog tseg tsis qhov neb vam txog ib nkawm yog neb qub lawm qub yog wb mam li los nrog nej tab nej lub rooj kom sawv tom ntsej no, neb nkawm neb nyob wb muag, yog lub teb lub chaw tsis qhov xeeb txawv xim lawm los tseg, yog lub teb lub chaw qhov xeeb los txawv txias tus zoo ces hlab lug zog tuaj ntawm peb ces tus dej ces twb lwm qas yeeb tuaj ntawm peb sab, neb plam tshoob ntsib cov hlab tsis nyob wb tes mus tog vas lawm los tseg, yog neb plam tshoob ntsib cov hlab nyob wb tes mus tog vas, neb tsis nco lawm los tseg neb nco tias wb yog neb qub phoom lawm qub ywg no, wb mam li rov los nrog neb hle neb plam tshoob sawv tom tshaj no, neb nkawm kaum los kuv tsis tau tham tab sis peb los kuv hais. Tsheb qhov no twb tsis txuam npaum kuv na yog, txawm tsis ntse ntse los yeej paub dua kuv tab sis. Peb cov me nyuam. Luag tias hnub no tuaj xaus tshoob xaus kos, luag tias ua txiv hauv tsev no ib los tsaug na, yuav rau mus vaj mus tsev na mog. Luag tias hnub no tuaj xaus tshoob xaus kos tas yuav rov mus vaj mus tsev ua niam hauv tsev no ib los tsaug na. Ua niam hlob luag tias tuaj xaus tshoob xaus kos tas ua niam hlob ib los tsaug yuav rov mus vaj mus tsev no. Luag tias tuaj xaus tshoob xaus kos tas yuav rov mus vaj mus tsev, luag tias ib tsoom niam hlob txiv hlob ib los tsaug rov mus vaj mus tsev no. Tias tuaj xaus tshoob xaus kos tas yuav rov mus vaj mus tsev, ua ib tsoom niam ntxawm txiv ntxawm ib los tsaug rov mus vaj mus tsev no. Luag tias tuaj xaus tshoob xaus kos tas yuav rov mus vaj mus tsev, luag tias ua poj koob yawm koob ib los tsaug rov mus vaj mus tsev no. Yuav tuaj xaus tshoob xaus kos tas yuav rov mus vaj mus tsev, luag tias ua ib tsoom niam tij los ib los tsaug yuav rov mus vaj mus tsev no. Luag tias hnub no tuaj xaus tshoob xaus kos tas yuav rov mus vaj mus tsev, ua ib tsoom niam txiv ib los tsaug rov mus vaj mus tsev no. Luag tias tuaj xaus tshoob xaus kos tas yuav rov mus vaj mus tsev, luag tias phauj yawg laus ib los tsaug rov mus vaj mus tsev no. Luag tias tuaj xaus tshoob xaus kos tas yuav rov mus vaj mus tsev, luag tias ua ib tsoom dab laug txiv dab laug ib los tsaug rov mus vaj mus tsev no. Luag tias yuav tuaj xaus tshoob xaus kos tas yuav rov mus vaj mus tsev, ua ib tsoom kev txwj laus neeg lub zos no, luag tias kawm tsev tab lub zos no ib los tsaug yuav rov mus vaj mus tsev no. Luag tias hnub no tuaj xaus tshoob xaus kos tas yuav rov mus vaj mus tsev, ua niam txiv hauv tsev no ib dab ib qhua ib los tsaug yuav rov mus vaj mus tsev no. Luag tias tuaj xaus tshoob xaus kos tas yuav tso mus vaj mus tsev, luag tias niam txiv tom no luag tias qhuas neeb qhuas nom qhuas tswv, luag tias thoj los txog neeb qhuas nom qhuas tswv na, cuaj phiab neeb no yim phiab neeb tswv, yuav rov mus vaj mus tsev, ua neeg ib los tsaug yuav rov mus vaj mus tsev no. Nruab, kho koj lub ntsej tshaj. Luag tias hnub no tuaj xaus tshoob xaus kos tas yuav rov mus vaj mus tsev, luag tias ua xeeb teb xeeb chaw yuav tham thaum ib los tsaug yuav rov mus vaj mus tsev na mog. Mus tsis coj nyab li. Qaug rov ces yus tsa no xwb. Zoo li kuv, zoo li kuv, nag hmo cav tsaus ntuj ces os, lawm yog wb tuaj ces wb coj lawm qhuas tshoob qhuas kos tuaj coob, coj lawm kev neeg lawm kev tsav os. Yuav tuaj tsum tag lawm kuv niam kuv txiv nws nrab mus plam thaij, yuav hla los nws tus mus meem fab vaj rau nws niam txiv dab vaj dab tsev txhiaj meem phem xav niam txiv dab roog tag los qhau li dab. Zoo li kaj ntug rau tag kis no las yau wb yuav rais fim seeb ces wb yuav los nrog tsa lawm kuv niam kuv txiv nws txhiaj meem phem xav niam txiv loos los dab rau dab roog tag sawv tsees los mus kav vaj no. Zoo li nag hmo las yau wb tuaj ces os, zoo li wb coj lawm qhuas tshoob qhuas kos tuaj ho yuav tuaj tsum tag kuv niam kuv txiv hmo kuv tom no nws nrab mus plam tsev hla hlo nws nrab mus roog tag niam txiv loos los dab vaj dab tsev qhau lawm tes mus li deb. Kaj ntug rau tag kis no las yau wb yuav mus fim seeb ces wb yuav los tsa lawm kuv niam kuv txiv hmo kuv tom no nws niam txiv txhiaj meem phem xav niam txiv dab roog li dab hluas dab vaj mus lawm dab tsev txhiaj meem phem xav sawv tsees los mus kav tsev no. Li nkawd phooj ywg zoo li os kaj ntug rau tag kis no wb rov ces wb yuav txhim li ntua. Kuv niam kuv txiv nws rov mus rooj tag sawv li tsawg tuaj los mus kawm kav vam hem. Ces tus khaub thuas moj rov thuaj ntsa ces sawv tsw ntsawg tawm rooj hem tsis pub aib nyob. Kuv niam kuv txiv hmo pum tom no nws ib cuab qhua mus ib fam no ho zoo li wb rov ces os. Tsab nws niam txiv txhiaj me pem xeeb xeeb pem poj sawv los kav hlau. Kom tus khaub moj khaub thuas ntsa rawv thuas moj kawg tawm li plawv mus tsis txhob los nkag tau hauv lauj. Tsis pub aib kiag lawm nws ib cuab qhua mus puas ib nroog no ho neb nkawd phoom thiab. Li no xwb lauj. Tsis qab zib ces li no xwb. Mus ntawd, ua kuj qhov muag liab tag li.